Тӳлевсӗр медицина пулӑшӑвӗ паракан программӑпа килӗшӳллӗн ветерансем те ҫулсерен диспансеризаци тухаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 7000 ытла ҫулланнӑ ҫын ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курнӑ. Паян Шупашкарти Осипов ячӗ пульницӑри тухтӑрсем ветерансен сывлӑхне килӗсене кайса тӗрӗслерӗҫ. Идрис Мингазов 92-ре. Тухтӑрсене савӑк кӑмӑл-туйӑмпа кӗтсе илет ветеран. Вӗсем чӗре, ӳпке, куҫ, хӑлха сывлӑхне тӗрӗслерӗҫ. Идрис Хангареевичӗн пӗтӗмпех йӗркеллӗ ӗҫлет. Юн пусӑмӗ те ҫамрӑк ҫыннӑнни пекех, 120 те 65. Ветеран сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ. Кулленех 3 ҫухрӑм таран уҫӑлса ҫӳреме тухать. Пирӗн больница 21 вӑрҫӑ ветеранне медицина пулӑшӑвӗ парса тӑрать. Ҫулталӑкне пӗрре килте диспансеризаци тӑватпӑр. Унсӑр пуҫне участок тухтӑрӗ кашни уйӑхрах ветерана киле килсе пӑхса тӑрать. Кирлӗ пулсан килтех чӗре ӗҫленине тӗрӗслетпӗр, тӗрлӗ анализсем илетпӗр. Идрис Мингазов вӑрҫа 1945 ҫулта тухса кайнӑ. Инҫет хӗвел тухӑҫра ҫар тральщикӗ ҫинче моторист пулса тӑрӑшнӑ. Шыв айӗнчи минӑсене тӗп тунӑ вӑл. Хамӑрӑн карапсенчен пӗрне те ҫухатман, каласа парать ветеран. Ҫӗнтерӗве Идрис Хангареевич юрӑ-ташӑпа кӗтсе илнӗ. Ҫӗнтерӳ кунне вӑрҫӑ ветеранӗсен республикӑри клиника госпиталӗнче кӗтсе илекенсене вара сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов саламларӗ. Хальхи вӑхӑтра сыватмӑшра 35 ветеран сипленет. Кашнийӗнех хӑйӗн историйӗ, кун-ҫулӗ. Паянхи тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн тав туса тухтӑрсемпе студентсем вӗсене чечек ҫыххисемпе парнесем пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев.